Tov zorqv yietv gorx-youz dorh muoz. Naaiv nor yaac nor ziangh hoc nor longx. Yie tov doqc Ging-Sou. Ging-Sou yiem Lugaa Sou 19 zaang. Lugaa Sou 19 zaang da'yietv yiemc, yie tov doqc taux 10 yiemc. Lorz duqv buatc yie tov doqc. Yesu bieqc Ye^li^ko Zingh oix yangh zingh jiex. Yiem wuov maaih dauh mienh zoux siou-zou zingh nyei biei-zeiv, mbuox heuc Saa^qietv. Ninh yaac butv zoih mienh. Ninh oix mangc gaax Yesu hnangv haaix nor, mv baac Saa^qietv aiv haic. Mienh camv torngv jienv ninh, ninh mangc maiv buatc Yesu. Ninh ziouc caangv jiex ndaangc faaux ngongh nyorx ndiangx, yiem wuov zuov jienv mangc Yesu, weic zuqc Yesu oix yangh naaic diuh jauv jiex. Yesu jiex taux ndiangx-gorn ziouc cau hmien gorngv mbuox Saa^qietv, Saa^qietv aac, gan jienv daaih maah! Ih hnoi yie oix zuqc mingh hitv meih nyei biauv. Saa^qietv huaang-huaang zaangc-zaangc nyei njiec daaih a'hneiv haic zipv Yesu. Zuangx mienh buatc naaic deix sic, ninh mbuo ziouc ngopv gorngv naaic laanh mienh mingh zoux zuiz-mienh nyei gaeqv aqv loh. Saa^qietv souv jiez sin gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, yie maaih nyei zungv ga'naaiv yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Se gorngv yie pienx haaix dauh nyei haaix nyungc, yietc gouv yie oix buih biei gouv ninh mbuo. Yesu gorngv mbuox ninh, Ih hnoi njoux en daaih taux naaiv buonc mienh. Naaiv laanh mienh yaac zoux Apc^laa^ham nyei fun. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz yaac zoux dingx laaih nyei mienh. Yie tov doqc taux naaiv. Yesu nor buangh mienh camv. Yiem laaic nor mv zeiz nor dauh dauh mienh nor duqv tiuv yienc. Yiem laaic nor maaih mienh duqv buangh taux Ziouv Yesu nor, zipv duqv Ziouv Yesu nyei hnyouv nor, duqv ziangh nyei maengc nor longx. Maaih dauh mienh yie hiuv, yiem dauh mienh nor yienx diuv, hopv soju nyei diuv henv, yietc hnoi nor yaac hopv camv. Yaac mv nyanc hnaangx, kungx hopv diuv nor ziangh hnangv. Maaih hnoi nor yie taux jiu-baang hong corn. Yiem hnoi nor 10 norm ziangh hoc nor yie taux, gorx-youz dorh muoc nor daaih taux muangx Ging-Sou, yie nor taan Ziouv nyei doz. Maaih dauh dorh muoc nor daaih lorz taux yie, Fin-saeng aac, hitv nor yie nor diev duqv aqv. Yie nor longc nqox duqv 23 hnyangx aqv. Yiem 3 hnyangx nor nyei nqox nor mv hopv diuv. Jiex da'faam hnyangx nor nyei nqox hopv diuv. Hnangv gorngv nor mv nyanc hnaangx. Yietc hnoi yietc hnoi nor hopv diuv. Soju nyei diuv nor henv. Yietc hnoi nor 10 zaaiv fai nor camv nor 14 zaaiv. Dorh muoc mingh zoux gong nzuonx nor, haaix hnoi nor yaac zuqc siou deix zaaiv. Dauh dorh muoc nor hnyouv mun. Yie nor gorngv caux dauh dorh muoc, dorh muoc mv dungx nyiemv. Njang ndorm dorh muoc dorh meih nyei nqox daaih taux naaiv. Wuov ndorm nor ninh nyei nqox nor daaih taux. Ngaamv daaih nor ninh nyei nqox nor hopv diuv mi'aqv. Yie nor haiz dauh gorx-youz nyei zuqc baengx nor zueiz diuv. Yie nor haiz korv-lienh. Liuz nor yie koi Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou 10 zaang, yie doqc bun gorx-youz muangx. Weic zuqc Giduc longc ninh ganh ziec yietc nzunc, ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Yiem naaiv nor buoqv zieqc nor Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nor mv zeiz nongc yungh laaix nor buoqv zieqc. Ziouv Yesu nor nongc ninh nyei orv sin nor zoux buoqv zieqc. Ziouv Yesu nor zoux bun mbuo yietc liuz dunh yunh aqv. Yie gorngv mbuox gorx-youz nor oix zuqc doqc, weic zuqc Giduc longc ninh ganh ziec yietc nzunc ninh ziouc bun nzaaux cing-nzengc daaih nyei mienh yietc liuz dunh yunh. Yiem laaic nor gorngv, weic zuqc Giduc longc ninh ganh. Yiem laaic nor gorngv taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nor zoux bun gorx-youz nor cing-nzengc aqv. Ging-Sou nor fiev hnangv laaic. Gorx-youz nor cing-nzengc mv gaengh. Yie nor mv cing-nzengc. Yiem taux laaic, m'dauh gorx-youz nyei auv mingh zoux gong nzuonx, siou haaix lauh nor se maaih m'deix zaaiv yiem deix m'dauh dorc muoc nyei hnyouv nor kouv. Zoux sic jaa liuz nor maaih 3 hnyangx nor mv hopv diuv hnangv. Jiex 3 hnyangx, yiem 20 hnyangx nor dauh gorx-youz nor haaix zanc nor se hopv diuv yiem dauh dorc muoc nyei hnyouv nor yaac mv oix ziangh. Yie nor gorngv waac caux dauh gorx-youz, gorx-youz nor cing-nzengc maiv? Yie mv cing-nzengc. Gorx-youz nor gorngv haaix naaiv? Ging-Sou nor gorngv fiev naaiv haaix nor? Ging-Sou ngam fiev naaiv haaix nor? Yiem naaiv nor fiev nor duqv cing-nzengc, zeiz aqv. Ging-Sou fiev gorngv meih duqv cing-nzengc. Ging-Sou fiev gorngv meih cing-nzengc. Gorx-youz meih gorngv meih mv cing-nzengc. Naaiv meih zuqc fai Ging-Sou zuqc? Ging-Sou zuqc. Gorx-youz duqv cing-nzengc zeiz nyei fai? Yie mv cing-nzengc. Ging-Sou gorngv meih cing-nzengc maah. Meih aengx nzaeng duqv hingh Ging-Sou nyei fai? Yiem laaic 20 futv nor yie gux giux dauh gorx-youz nzaeng gaax cing-nzengc fai mv cing-nzengc. Dauh gorx-youz mangc ninh mv cing-nzengc. Ziouv gorngv meih nor cing-nzengc liuz nor hinv meih nor cing-nzengc. Yiem laaic nor yaac mv zeiz siemv zuiz jien. Ziouv Tin-Hungh nor siemv mbuo nyei zuiz. Ziouv gorngv gorx-youz duqv cing-nzengc duqv yietc liuz, duqv yietc liuz duqv cing-nzengc nor, zeiz. Gorx-youz duqv cing-nzengc nyei fai? Mv gaengh duqv. Yie mbuo nor nzaeng jaax yiem 20 futv. Gorx-youz zeiz fai Ging-Sou zeiz? Ging-Sou zeiz. Gorx-youz mangc meih zipv duqv njoux zeiz nyei fai? Ziouv gorngv meih nor zipv duqv njoux nyei aqv. Yiem laaic nor Ziouv gorngv meih cing-nzengc. Gorx-youz meih duqv cing-nzengc zeiz nyei fai? Zeiz aqv. Hnangv laaic nor gorngv gorx-youz meih duqv cing-nzengc nyei fai? Kouv haic fin-saeng aac. Maaih haaix nyungc nor kouv? Ziouv gorngv meih nor cing-nzengc aqv. Yiem 20 futv 30 futv nor jiex. Yiem daauh nzunc nor dauh gorx-youz nor gorngv, yie nor duqv cing-nzengc. Hnangv naaic nor longx aqv. Ziouv nor gorngv meih nor cing-nzengc. Gorx-youz nor kanh dau gorngv meih cing-nzengc zeiz nyei fai? Hnangv naaic nor gorx-youz duqv cing-nzengc aqv. Wuov ndorm dauh gorx-youz jiez sin koi duqv laengc. Buoz nor ngaam nanv jienv zaiv diuv. Yaac mv maaih norm hnyouv nor gorngv hopv m'zaiv diuv. Muoc aac, yie nor haiz ka'lengc haic. Yie nor mv maaih norm hnyouv hnamv gorngv yie oix hopv diuv aqv. Zien fai? Yie nor ih hitv yie mv maaih norm hnyouv nor oix hopv diuv aqv. Yiem laaic nor dauh gorx-youz nor yaac mv hopv diuv gan laaic mingh aqv. Yiem laaic nor yietc laanh mienh nor yaac maaih mengh nyei yiem haav jorn. Dauh gorx-youz nor yaac mv kanh sienx duqv ninh ganh nor ninh guangc duqv diuv. Yietc hnoi nor dauh gorx-youz hopv 10, 15 zaiv. Hnangv dauh gorx-youz guangc diuv nor, wuov deix maaic diuv nor yaac mv duqv nyaanh. Guangc diuv nongc mbuo nyei hnyouv, nongc mbuo nyei qaqv yiem Ziouv Yesu nyei qaqv nor, naaic nor ka'lengc. Mbuo nor nongc qaqv guangc diuv, guangc yietc in, mbuo nor nongc qaqv mv gorngv-baeqc, fai nor nongc qaqv mv zoux waaic, mbuo nor zuqc zoux longx. Yiem laaic nor yaac mv zeiz nor nongc qaqv nor zoux, yaac mv zuqc nor sienx gorngv Ziouv nor gorngv mbuox naaiv haaix nor. Yiem 1962 yie nor doqc Ging-Sou, yie hiuv duqv gorngv yie nor duqv guangc zuiz. Yiem laaic nor yie nor mingh jiu-baang 長老. Yiem yie mbuo nyei jiu-baang nor maaih 長老. Gorx-youz dorh mueic yiem jiu-baang nor gorngv yie nor zuiz-mienh. Yiem yie nor ngam yiem baaux nzung mienh lunx mienh. Bieqc muonz zanc 第八 nor yie mbuo nor yaac hoqc baaux nzung bun 主日. Yie mbuo nor hoqc baaux duqv liuz nor yie nor cuotv mienh lunx mienh nyei nziex hmien nor gorngv yie nor zipv duqv njoux. Yiem deix mienh yiem laaic, ninh mbuo nor buatc mbuoqc horngh, gorx-youz baqv, yie nor se maaih zuiz, yie zoux naaiv haaix nor, yie nor yaac mv gorngv duqv muonc bun ninh mbuo. Yiem yietc hlaax yie nor gorngv yie nor zipv duqv njoux. Yiem jiu-baang nor maaih sic cuotv camv. 長老 nor se zuiz-mienh, fin-saeng nor se zuiz-mienh, yie nor la'guaih gorngv nor yie duqv cing-nzengc. Yie nor zuqc jiu-baang nor gorngv. Liuz nor Ziouv Tin-Hungh nor zoux diuh jauv bun yie. Yie nor zipv duqv en, yie bieqc ziangh ndau daauh. Yie nor yaac mv zoux haaix diuh jauv nor longx. Yie nor yaac mv zuqc nongc qaqv nor zunh Ziouv nyei doz. Yiem laaic nor gorngv waac caux ka'lengc laanh mienh nor, yie nor haiz korv-lienh bun laaix mbuo. Ziouv nor gorngv guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Ziouv Yesu nor ding yiem ziepc nzaangc jaax nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Maaih mienh camv nor, laaix mbuo nor gorngv laaix mbuo nor zuiz-mienh. Zeiz aqv, gorx-youz nor zuiz-mienh. Gorx-youz nor qiemx nyaanh, qiemx biaa baeqv ziouc wuon. Gorngv hnangv maaih haaix dauh nor tengx gorx-youz jauv zaeqv liuz nor, gorx-youz nor yaac mv qiemx nyaanh yaac zeiz nyei fai? Zeiz aqv, yaac mv zeiz qiemx nyaanh aqv. Ziouv Yesu nor tengx mbuo nor zorqv liuz mbuo nyei zuiz mi'aqv. Ih hitv nor gorx-youz nor cing-nzengc. Ging-Sou nor gorngv hnangv laaic. Ging-Sou nor gorngv mbuo nor duqv cing-nzengc. Gorx-youz nor yaac zuqc sienx Ging-Sou. Gorngv yietc diuh nor hiuv muangx. Maaih mienh camv nor yaac mv guangc duqv liuz mbuo nyei hnyouv, Saadaan nor nduov mbuo. Yiem laaic nor, laaix mbuo nor gorngv yie nor sienx dorngc jauv. Yiem Hàn Quốc nyei mienh nor, haaix dauh nor ka'lengc laaix mbuo nor, laaix mbuo nor gorngv nor sienx dorngc jauv. Yiem laaix mbuo nyei hnyouv nor, laaix mbuo nor zuiz-mienh nor, laaix mbuo ndortv deic nyuoqc fai nor, laaix mbuo faaux tin-dorngh nor, yie nor dorngc jauv. Laaic nor yietc diuh nor aqc haic. Gux hnangv laaic nor, yie nor gapv laaic nor gorngv yiem duqv 60 hnyangx. Yietc diuh nor longx, yiem laaic nor maaih mienh camv nor yaac zipv duqv njoux yiem jiex yie. Saadaan nor nduov mbuo, mbuo nor duqv nzaaux nzengc yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv mi'aqv. Yiem Ging-Sou nor yaac fiev hnangv laaic yaac mv jangx taux mbuo nyei zuiz mi'aqv. Yiem laaic Saadaan nor yaac nduov mbuo yietc diuh nor doqc haic, bun mbuo nor zuiz-mienh. Gorngv hnangv mbuo nor muangx Ziouv Yesu nyei waac nor, mbuo nor duqv cing-nzengc. Gorngv hnangv mbuo muangx Saadaan nyei waac nor, mbuo nor zuiz-mienh. Naaiv nor yietc diuh nor ka'lengc hnangv Ziouv nyei waac caux Saadaan nyei waac. Ziouv Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz. Yiem laaic mbuo gorngv gorngv mbuo nor mv zuiz-mienh nor, laaic nor Ziouv Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax nor yaac mv zuqc fai? Mv zeiz hnangv laaic, Ziouv Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax nor yaac mv zuqc baaic. Yiem 1962, yie nor zaqc faix, yie nor taux jiu-baang, mv baac yie nor haiz kouv, yie nor zuiz-mienh. Yiem laaic nor yie nor zipv duqv njoux. Yie nor yaac mv sienx taux yie nyei hnyouv, yie nor sienx bieqc Ging-Sou, gunv doqc Ging-Sou. Yiem yie nor hiuv duqv Ziouv zoux bun yie nyei ziangh maengc nor haaix nor. Yie nor yaac butv nzaqc nzeic, yie nor haiz kouv. Yiem naaic nor Ziouv nyei en nor bun yie nor, yie nor yaac duqv mv butv mi'aqv. Yie nor yaac butv mba'nziu nyei baengc, yie nor a'lauh daic aqv. Yiem 1999, Ziouv nor a'nzaaux nzengc yie nyei mba'nziu baengc nor longx, buoqc horngh haic. Yiem naaic nor yie ziangh nyei maengc nor ih hitv nor Ziouv nor dorh yie. Corona nor ih hitv nor yaac mv maaih aqv. Yie nor gorngv caux deix gorx-youz yiem jiu-baang, mbuo nor oix zuqc zoux koi wuic Olympic yiem ih hitv. Fin-saeng ih hitv yiem naaiv zoux duqv nyei fai? Yie mbuo nor zoux mi'aqv. Yietc diuh nor mbuoqc horngh. 4000 norm dorngx zueiz nor yaac mv maaih dorngx zueiz mi'aqv. Haaix dauh nor zueiz laic nor yaac zipv duqv njoux daaux nzuonx. Hnangv naaic nor mbuo nor oix zoux gamh zaic muoz haih. Ih hnyangx nor mbuo nor yaac mv zuqc zoux gamh zaic. Yie nor buatc taux Corona nor yaac maaih nor qaqv nor henv. Gan ih hnoi nor mbuo nor yaac zoux jiez gorn. Mienh muoz-doic nor yaac mv duqv kungx tiux faaux tiux njiec. Maaih mienh camv nor yiem Ka'lengc nor guoqv nor daaih. Yiem a'hnoi nor yie nor a'hneiv haic. Yie nor a'hneiv yie nor duqv buangh wuov deix mienh ngam daaih nor yie nor duqv taan Ziouv nyei doz bun. Yie nor maaih nor hnyouv nor bun Ziouv Tin-Hungh nor zoux taux yiem mbuo nyei jiu-baang nor yiem nor guoqv. Ih hnoi nor Ziouv Yesu nor jiex Ye^li^ko Zingh. Haaix dauh yiem Ye^li^ko Zingh nor hiuv Ziouv Yesu. Maaih haaix dauh hiuv Ziouv Yesu, maaih haaix dauh heuc, maiv haaix dauh heuc. Mbuo haaix diuc nor yiem Ye^li^ko Zingh nor yaac hiuv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nor jiex Ye^li^ko Zingh aqv. Yiem Ye^li^ko Zingh nor maaih mienh camv nor yiem gapv. Yiem laaic nor la'buo nor gorngv laaic nor Ziouv Yesu zoux nyei fai? Yiem dauh nor nzaaux duqv wuov dauh butv gong-huv baengc zoux nyei fai? Yiem laaic nor maaih dauh siou nzou zingh nyei mienh, laaic nor Saketv. Saketv nor oix buangh Ziouv Yesu. Yietc diuh nor aqc nyei, Saketv nor aiv haic. Wuov deix hlaang nor yaac mangc duqv buatc Yesu. Yiem ga'hlen nor maaih diuh ngongh nyorx ndiangx. Saketv nor tiux henv nyei ndekv faaux ngongh nyorx ndiangx mingh mangc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nor jiex yietc buonc yietc buonc mienh. Ziouv Yesu naaiv daaih taux Saketv nyei nza'hmien nor gorngv, Ziouv Yesu nor ngaam yangh jienv zaux jiex liuz nor cau nqorngv faaux Saketv. Saketv nor yaac mbuoqc horngh haic. Weic haaix diuc nor Ziouv Yesu nor hiuv yie nyei mbuox, meih njiec naaiv daaih. Saketv nor njiec, ih hnoi nor yie bieqc meih nyei biauv. Saketv nor yaac mbuoqc horngh haic. Ziouv Yesu nor yaac bieqc Saketv nyei biauv. Yiem Saketv nor yiem gapv Ziouv Yesu. Yiem gapv Ziouv Yesu nor, Saketv nor jiex yietc nor ziangh maengc nor aqc longx. Ziouv Yesu nor yaac mv zeiz dorh haaix naaiv daaih dorh nyaanh fai nor dorh haaix naaiv daaih bun Saketv. Ziouv Yesu nor aqc koi Saketv nyei m'zing. Muangx Ziouv Yesu nyei gouv gorngv aqc zeiz aqv. Mbuo nor yaac mv hiuv duqv nor lungh ndiev. Mbuo nor aqc hnamv taux nyaanh. Mbuo nor hnamv nyaanh hnangv. Yiem nor lungh ndiev Ziouv gorngv nor mbuo nor ka'lengc. Saketv nor aqc katv faaux. Mangc faaux Ziouv Yesu nor yaac mv zeiz zuqv haaix yiemc lui-houx nor maaih nyaanh jai, yaac mv mingh cie nzueic. Mangc haaix lauh nor se buatc Ziouv Yesu nor hnangv mbuo dauh dauh mienh hnangv. Yiem Ziouv Yesu nor maaih hnamv mienh yietc diuh nor longc jienv haic. Ziouv Yesu nor yaac mv gorngv haaix naaiv taux Saketv. Yiem Saketv nor mangc faaux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nor ziangh hnangv laaic. Weic haaix diuc nor yie nor gux nor lorz nyaanh nor ziangh, yie nor hnamv taux diuc. Yiem Saa^ketv nyei hnyouv aac, hnamv taux Ziouv Yesu, mangc faaux Ziouv Yesu wuov. Ziouv Yesu nor mv gorngv haaix diuc. Saa^ketv gorngv, Ziouv aac, yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv, yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Se gorngv yie piex haaix dauh nyei haaix nyungc yietc gouv, yie oix bun biei gouv ninh mbuo. Yie nor aac zorqv yie nyei jaa-dingh nor aac bun mienh jomc mienh. Ziouv Yesu nor yaac mv gorngv haaix nyungc. Saa^ketv nor buangh Ziouv Yesu, hiuv duqv mbuo nor aac hnangv ka'lengc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nor yaac mv zeiz dorh nyaanh bun Saa^ketv, yaac mv zeiz dorh lui-houx nzueic, yaac mv zeiz nor mingh nor cie longx. Mangc faaux Ziouv Yesu nor, laaic nor yietc diuh nor aac jomc, yaac mv maaih liuz diuh haaix nyungc. Maaih yietc diuh nyei gu'nyuoz Ziouv Yesu. Mbuo nor yaac mv mangc duqv yaac mv hiuv duqv yiem gu'nyuoz Ziouv Yesu nor maaih. Mbuo nor laengz zingh Ziouv. Maaih nzunc nor yie nor nqoi ndienc taux Fi^lipv^bin. Yie nor nqoi ndienc bun mục sư Nam Jong Hien. Yie nor nqoi camv fin-saeng nyei dorn nor muangx, meih nor zuqc dorh ndienc bun meih die. Yiem yie nyei die nor mingh bệnh viện aqv, hitv nyei biauv, buov haaix nyungc. Yiem taux yie nyei die nor mingh taan Ziouv nyei doz yiem gu'nyuoz lomc cuotv nzuonx daaih nor butv baengc dengue. Butv juangv dengue nor, laaic nor butv juangv ga'nziex, laaic nor daic nor beqv. Mục sư Nam Jong Hien nor bieqc mingh zunh kuv fienx yiem gu'nyuoz lomc liuz nor wuov ndorm nor butv baengc. Liuz nor wuov ndorm nor orv nor buatc jieqv. Gorx-youz dorh mueic yiem Fi^lipv^bin nor aqv, ih hitv nor nzaaux sic nor butv orv sin nor aqv, lauh hnangv yie mbuo jieqv aqv. A'hneiv haic. Yiem laaic nor nziaamv, fin-saeng nyei nziaamv nor aqv waaic liuz nor, orv sin nor buatc jieqv, hmien nor jieqv. Yiem laaic nor nziaamv nyei mouh nor cuotv hmien mangc duqv buatc. Yiem laaic deix nziaamv nor oix zuqc waaic, mingh taux bệnh viện. Yiem bệnh viện nor gorngv aqv, laaic nor mv gorngv aqv. Mục sư Nam Jong Hien nor ngam bueix jienv yiem ndie-sai biauv. Bác sĩ nor gorngv Fi^lipv^bin nyei waac. Ih hnoi wuov dauh Hàn Quốc mienh nor zuqc daic aqv. Mục sư Nam Jong Hien nor muangx duqv joux waac. Yiem laaic nor yaac mv gorngv duqv haaix nyungc. Yiem laaic nor hnamv, ih hnoi mbuo zuqc daic aqv. Yiem laaic nor yie nor nqoic taux phòng cấp cứu yiem Fi^lipv^bin. Yie nor nqoic taux phòng cấp cứu. Yie nor heuc dorh ndienc bun taux norm phòng. Yiem nor heuc taux dorh bun taux Nam Jong Hien. Yiem laaic nor mục sư Nam Jong Hien nor yaac mv muangx duqv. Normh nor yaac mv muangx duqv nyei, zuqc baengc nor gorngv mv duqv. Yiem laaic nor Saa^mu^nim nor muangx yie nyei ndienc oix. Yiem laaic nor fin-saeng nyei auv nor nyiemv. Weic haaix diuc nor, ninh mbuo nor hiuv gorngv yie laaic nor muangx ndienc nor nyiemv. Fin-saeng aac, hitv nor yie mbuo zoux haaix nor? Fin-saeng aac, hitv yie mbuo zoux haaix nor? Fin-saeng aac, weic haaix diuc Saa^mu^nim nor hnangv laaic, nqox nor mv gaengh daic. Yiem Saa^mu^nim nyei hnyouv nor aac, ninh nyei nqox nor daic mi'aqv. Fin-saeng aac, hitv yie zoux haaix nor? Saa^mu^nim meih mv dungx nyiemv. Fin-saeng Nam nor mv daic taux aqv, weic naaic fai? Mv naaic fai naaiv haaix nor? Yie nor aac gorngv mbuox, haaix dauh nor dorh nzaaux sic Nam Jing Hien nor mingh taux Fi^lipv^bin. Zeiz jiu-baang Good News Mission zeiz nyei fai? Zeiz fin-saeng Bauv Auv Su nyei fai? Mv zeiz. Ziouv nor bun Nam Jing Hien nor mingh taux Fi^lipv^bin. Fin-saeng nor gorngv kuv fienx yiem Fi^lipv^bin nor liuz fai mv gaengh? Mv gaengh, mv gaengh. Zuqc maaih mienh camv, zuqc maaih gong nor zoux. Mv naaic nor mv daic taux. Yiem dauh 사모님 nor naaic yie, hnangv laaic nor naaiv haaix nor. Nor gorngv wuov deix nor mv zuqc nyei jauv. Weic haaix diuc nor fin-saeng norm zuqc daic? Mv zeiz nor daic weic buov juangv, yaac mv zeiz nor daic weic diuh baengc dengue, yaac mv zeiz butv ung thư nor daic. Ziouv nor gorngv haaix nyungc? Mv diuh jauv nor gorx-youz dorh muoc zuqc hiuv. Gorx-youz dorh muoc hiuv duqv nyei fai? Gorngv hnangv gorx-youz dorh muoc mbuo nor duqv faaux tin-dorngh, mv diuh nor aqc kouv haic nyei. Gorngv hnangv haaix muonz gorx-youz dorh muoc mbuo muonz-muonz faaux tin-dorngh, Ziouv nor gorngv haaix nyungc? Maaih dauh yiem haaix? A'hnoi maaih i dauh mingh, ih hnoi hnangv nduqc dauh faaux. Maaih sic nor hnangv laaic, Ziouv nor yaac mv zeiz hnangv laaic. Mbuo nor zoux hnangv haaix nor nor, diuh sic nor yaac mv cuotv. Ziouv gorngv mbuo nor sic duqv faaux, yaac mv zeiz nor mbuo nor oix nor duqv mingh aqv. Yie nor mingh mv nzunc nor mingh taux Nam Mỹ caux Đức. Yiem Đức nor maaih mienh Ukraina nor daaih taux yiem laaic. Yiem mbuo nyei jiu-baang nor mingh taux borng yiem laaic Đức wuov deix Ukraina nyei mienh. Ninh mbuo nor taux tov lorz duqv nor dorngx bun ninh mbuo nor yiem, duqv nor dorngx nor bun ninh mbuo nor buoqc zaangc. Maaih mienh camv nor yiem laaic nor muangx duqv Ziouv nyei doz zipv duqv njoux. Dongh laaic nor yie ngam yiem Brazil, maaih mienh nor nqoic taux bun yie. Yiem São Paulo taux LA. Yiem LA taux Hàn Quốc. Yiem Paulo Frankfurt cuotv taux Đức nor yaac fih hnangv. Yiem Đức nor gux heuc yie taux Frankfurt nor gorngv kuv fienx bun wuov deix mienh yiem laaic. Yie nor mangc jauv mingh ciex ndaaix nor. Yiem Brazil nor mingh taux Frankfurt nor yaac faatv. Yie mingh taux Đức. Yiem laaic nor yie buatc taux mục sư Ô Yong Jin nor yaac buatc nzauh nyei. Fin-saeng aac, ih hnoi fin-saeng taux meih nor yaac zuqc gorngv bun wuov deix Ukraina nyei mienh. Mv baac nor ih hnoi nor yaac maaih duih mbiungc. Yiem laaic nor wuov deix mienh zuqc kouv nor yaac mv maaih cie nor daaih. Yietc diuh nor mbuoqc horngh, yiem hnoi aanx nor yaac mv maaih ndiev nor mbiungc-ndiepv njiec. Yiem laaic nor yie mbuo nor muangx Ziouv nyei doz maaih 1500 laanh mienh taux. Yie mbuo nor taan Ziouv nyei doz. Yie nor gorngv taux haaix yiemc Ging-Sou nor gorngv bun taux ninh mbuo nyei hnyouv, yiem Galatia yiem laaic nor aqc, baaux nzung bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo nor a'hneiv. Yiem a'hnoi fai nyungc hnoi wuov hnoi nor yie mbuo nor tổ chức chương trình hội nhảy nor yiem thế giới. Yiem laaic nor yie mbuo nor gorngv caux sinh viên yiem Ukraina nor mingh hội nhảy. Yiem a'hnoi nor yie taux Cheongju nor yie nor mingh taux gapv yiem laaic chương trình. Yiem laaic đội nhảy Ukraina nor oix taux, ninh mbuo nor yaac mv maaih nyaanh, ninh mbuo nor yaac kouv, yaac nor aqc nyei tov duqv visa. Tov nor mingh taux Hàn Quốc nor, ninh mbuo nor bun visa. Maaih yietc diuh nor phải duqv giải nhất. Yie nor taux cuộc thi nhảy yie nor gorngv, yie nor gorngv, yiem laaic nor wuov deix ban giám khảo nor bun Ukraina nor duqv giải nhất. Yiem laaic nor dingc. Yie nor faaux cie mingh nzuonx Seoul, maaih dauh nor gọi điện daaih bun yie. Ukraina nor duqv giải nhất mi'aqv. Yiem laaic nor yie nor buatc a'hneiv. Yie nor buatc taux Ziouv zoux nyei jauv yiem taux mbuo ziangh nyei maengc. Ih ndorm nor maaih taux mbuoqc ziangx nor daaih taux zoux zinh ginx. Yie nor duqv heuc taux mingh taux Cộng hòa Trung Phi. Yiem Châu Phi nor maaih nzaaux sic, yiem mbuo nyei jiu-baang nor mingh yie laaic nor camv yaac kouv nyei. Yiem taux laaic maaih dauh mbuoqc ziangx nor daaih taux naaiv. Daaih taux naaiv nor muangx yie taan Ziouv nyei doz nor yaac zieqv duqv njoux. Yie nor a'hneiv. Maaih deix nor sic nor cuotv, liuz nor heuc trưởng lão bác Ngôn Thếch nor zoux, yaac nor longx. Yie nor mangc buatc nungx m'zing mangc duqv buatc hnangv. Gorngv hnangv haaix diuh norm nungx m'zing nor mangc mv buatc nor mbuo nor yaac mangc mv buatc Ziouv. Yiem laaic nor mbuo nor mangc yaac mv buatc Ziouv. Gorngv hnangv mbuo mangc faaux Ging-Sou, Ziouv nor gorngv yietc diuh nor mbuoqc horngh taux bun mbuo. Gorx-youz dorh muoc, weic haaix diuc Saa^qie nor yaac zuqc faaux ngongh nyaux ndiangx nor zuov Yesu. Ziouv Yesu nor yiem ndaangc nor hiuv taux Saa^ketv mi'aqv. Saa^ketv nor tiuv yienc. Saa^ketv nor mingh taux ngongh nyaux ndiangx zueiz jienv gu'nguaaic nor zuov, Saa^ketv meih zuqc yietc naaiv daaih. Ih hnoi nor yie bieqc meih nyei biauv, yie dingh yiem meih nyei biauv. Saa^ketv nor yaac mbuoqc horngh. Haaix zanc nor Ziouv Yesu nor hiuv mbuo mi'aqv. Saa^ketv nor heuc Ziouv Yesu bieqc ninh nyei biauv. Yiem norm ziangh hoc Saa^ketv nor mangc faaux Ziouv Yesu. Yiem laaic Saa^ketv nor ziangh nyei maengc nor, ninh nor mangc duqv buatc ninh nyei m'zing hnangv. Buangh Ziouv Yesu liuz, yiem laaic nor mangc duqv buatc yietc norm lungh ndiev nor longx, yaac nor mangc yaac yiem duqv gapv Ziouv Yesu. Yiem laaic nor Saa^ketv nor maaih yietc diuh hnyouv naaiv haaix nor. Ndaangc nor mbuo nor maaih yietc dauh butv baengc mienh yaac hngongx nyei mienh. Mbuo nor yaac zuqc zinh nyaanh nor nduov mbuo, yaac ziangh yiem nor lungh ndiev naaiv hnangv. Mbuo nor buangh duqv Ziouv Yesu. Mbuo nor hiuv duqv mbuo ziangh nyei maengc nor naaiv haaix nor yiem I^saa^laa^en, yiem buangh taux Ziouv Yesu nor ka'lengc. Yesu nor yaac mv zeiz zuqv yietc yiemc lui-houx nor nzueic. Yiem nor maaih aux wetv nor camv. Yiem ih ndorm yie nyei auv nor zorqv yietc yiemc daaih bun yie zuqv daaih taux naaiv. Daaih taux naaiv nor yie buatc zuqv nor ka'lengc haic. Yie nyei auv nor bun yie yietc yiemc wetv nor bun yie zuqv nor jorm nyei. Yie nor nqoic ndienc bun nyei auv, Muoc, naaiv nor yietc yiemc nor yiem juangv nyei nor zuqv, weic haaix diuc naaiv hitv nor zorqv daaih bun yie zuqv? Ka'lengc zorqv deix bun yie. Liuz nor ka'lengc zorqv yietc yiemc mùa hè bun yie. Yie nyei auv nor bun yie nor oix jorm. Ziangh gapv hnangv laaic deix mienh nor, yie nor duqv njien-youh hnangv haaix nor, gorx-youz doic muoc hiuv duqv nyei fai? Maaih yietc diuc gouv nor kuh muangx. Saa^ketv nor duqv buangh taux Ziouv Yesu. Mangc buatc Ziouv Yesu, mv dauh nor ka'lengc mbuo. Mbuo nor mangc buatc yiem lungh ndiev mbuo mangc nyei, mbuo nor mangc tiux gan nyaanh. Mv baac nor Ziouv Yesu nor ninh nor maaih yietc norm lungh ndiev nor yaac mv mangc faaux nyaanh. Yiem laaic nor Ziouv Yesu nor mangc faaux Saa^ketv nor yaac mv gorngv haaix nyungc. Ziouv Yesu nor yaac mv zuqv yietc yiemc lui-houx nor nzueic. Yie nor yaac louc nor cuotv ga'nyiec nước ngoài buangh bộ trưởng fai nor tổng thống, yie nor yaac zuqv nzueic. Yie nor yaac mv zeiz nor gorngv zuqv yaac mv nzueic nyei lui-houx. Mv baac nor yie nor yaac maaih ndie nzunc nor zueiz ga'nyiec ga'hlen bộ trưởng fai tổng thống nyei ga'hlen. Yie nor oix zuqc zueiz nitv tổng thống. Hnamv nor naaiv nor tổng thống. Mbuo nor oix hnamv naaiv haaix nor nor gorngv duqv nor longx bun tổng thống. Yiem taux Saa^ketv nor buangh taux Ziouv Yesu. Mv zeiz Ziouv Yesu nor zuqv lui-houx nor nzueic, yaac mv zeiz nor Ziouv Yesu nor maaih nyaanh, yaac mv zeiz nor maaih mengh. Yiem taux Ziouv Yesu gu'nyuoz, Maaih yietc norm lungh ndiev nyei hnyouv nor longx. Sakv^ketv nor hiuv duqv taux ninh nyei hnyouv. Mbuo nor yietc dauh nor hnamv taux nyaanh hnangv. Mbuo nor siou duqv nyaanh camv. Mbuo nor yaac yietc dauh siou zingh mienh. Mbuo nyei sic nor yaac faaux hlo. Yiem taux ih hitv nor mbuo yaac natv nyaanh. Mbuo nor lorz nyaanh, gorngv hlo, maaiz nor biauv hlo, maaiz nor cie longx. Mbuo nor ziangh nor longx hnangv laaic. Mv baac nor hiuv mbuo buangh duqv Ziouv Yesu. Mbuo mangc Ziouv Yesu nor zuqv. Yaac mv zeiz Ziouv Yesu zuqv nyei lui-houx nor nzueic, yaac mv zeiz nor lui-houx nor naaiv haaix norm hnangv laaic. Yiem taux Ziouv Yesu nyei hnyouv. Ziouv Yesu nor maaih norm hnyouv nor jorm nyei, maaih qaqv nor henv mv haaix dauh maaih ndongc. Ziouv Yesu nor mv gorngv haaix nyungc. Gorngv taux yiem laaic, yiem ndaangc nor mbuo nor haih butv ndin caux nyaanh. Ziouv aac, yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Se gorngv yie piex haaix dauh nyei haaix nyungc yietc gouv, yie oix bun biei gouv ninh mbuo. Ziouv Yesu nor mv gorngv haaix diuc. Yietc diuc nor mbuoqc horngh hnangv naaiv. Ziouv Yesu nor gorngv hnangv yiem Ging-Sou. Yie nor doqc Ging-Sou, yie nor buatc taux yie nor yietc laanh mienh nor hopv. Yie nor yietc laanh mienh nor gorngv-baeqc doqc nyei mienh. Yie nor souv yiem Ziouv nyei nza'hmien nor, yie nor buatc nyaiv. Weic haaix diuc nor yie ziangh hnangv laaic, yie nor haaix naaiv oix hnangv laaic. Yietc diuc nor korv-fiqv. Nyaanh nor haaix nyungc? Laaix nyaanh nor Ziouv Yesu nor nzauh. Zien nor aqc nyei. Yie nor buatc mbuoqc horngh. Yiem Sakv^ketv nyei hnyouv, Sakv^ketv nor tiuv yienc. Ziouv Yesu nor gorngv jienv Sakv^ketv, Meih duqv mbu'ziex? Meih nor bun 10 gouv nyei yietc gouv nyei fai? Meih nor bun wuov deix biangh nqaaix mv maaih die maa nyei fai? Maaih nyaanh camv hnangv laaic, meih nor borng wuov deix mienh zuqc kouv nyei fai? Ziouv Yesu nor yaac mv gorngv deix sic. Yie 1962, yiem norm ziangh hoc nor yie baamz zuiz nor camv. Yie nor gorngv-baeqc camv. Yie nor nimc ga'naaiv camv. Yie nor haaix zanc nor se zuqc nzauh, gorngv yie nor ndortv deic nyuoqc. Yiem 1962 yie nor zipv duqv njoux. Yie nor hnamv taux yie nor zuqc ndortv deic nyuoqc, yie nor baamz zuiz camv haic. Yie nor oix zuqc longc qaqv nor zoux yie nyei zuiz. Mv baac nor yaac mv maaih haaix nyungc nor zoux weic yie nyei zuiz liuz. Gorngv gorx-youz nor dorh muoc nor longc qaqv nor guangc zuiz. Yiem laaic nor dorngc nyei jauv. Mbuo nyei zuiz nor mv zeiz nor nzaaux nor duqv. Laaic nor Ziouv Yesu nor nzaaux bun mbuo. Weic haaix diuc yiem laaic nor mbuo nor zuqc sienx hnangv. Maaih mienh camv nor longc qaqv nor nzaaux mbuo nyei zuiz. Yie nor mv buatc haaix dauh nor longc qaqv nor nzaaux mbuo nyei zuiz nor nzaaux duqv. Ziouv Yesu nor taux zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Yiem laaic nor yaac duqv Ziouv nyei en, Ziouv nyei sienx fim nor duqv njoux. Yiem laaic diuh nor mv zeiz nor taux yiem gorx-youz, laaic nor Ziouv nor bun. Yiem laaic nor mv zeiz nor mbuo nor zoux. Mbuo nor yaac mv zuqc zoux haaix nyungc nor zipv duqv njoux. Zipv duqv njoux yietc liuz nyei ziangh maengc nor mv zeiz nor mbuo nor longc qaqv nor zoux nor duqv. Mbuo nor yaac mv zeiz nor longc qaqv zoux gong nor yietc hnoi yietc hnoi nor duqv. Laaic nor Ziouv nyei en hnangv. Yiem ih hnoi nor maaih mienh camv nor, ninh mbuo nor longc qaqv nor guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo nor zeiz nyanc haaix nyungc, ninh mbuo nor guangc zuiz, ninh mbuo nor mv zoux haaix nyungc. Gorngv hnangv mbuo nor longc qaqv zoux hnangv laaic nor guangc duqv nzengc mbuo nyei zuiz. Mv zuqc nor Ziouv Yesu nor daaih taux lungh ndiev mi'aqv. Gorngv hnangv mbuo nor aengx zoux haaix nyungc mingh, zoux naaiv haaix nor liuz nor mbuo nor yaac mv guangc duqv mbuo nyei zuiz weic hnangv laaic. Ziouv Yesu nor daaih taux mbuo nyei lungh ndiev. Yiem laaic nor yietc zien nyei jauv mbuo nor mbuoqc horngh mbuo nor yaac mv zoux duqv cuotv. Ih hiuv nor Sakv nor yaac mv zuqc zoux haaix nyungc. Mangc faaux Ziouv Yesu hnangv. Mv dauh nor ka'lengc mbuo. Mv dauh nor mv maaih nyaanh camv, yaac nor mv maaih maaz-cie nor nzueic. Yiem laaic nor yaac mv maaih yietc dauh maaz daaih, daaih yangh zaux daaih. Yiem ih ndorm nor yie yangh zaux yiem biauv daaih taux naaiv. Yiem yie nyei mbuoqc nor yaac hniev nyei. Yiem nqa'haav nor yie nor yaac oix yangh zaux, ih hitv nor yie nor ngaam depc. Yiem njang hnoi nor daaih taux jiu-baang nor yie nor oix zuqc nor dorh yietc norm mbuoqc nor heng. Ngaam mingh nor maaih norm cie nor daaih taux nitv bun yie. Ngaam mangc faaux nor, laaic nor jiu-baang nyei cie, weic haaix diuc gorx-youz daaih taux naaiv? Yie nor daaih zuov fin-saeng. Yie nor yangh 100, 200 nziqv hnangv. Yie nor laengz zingh gorx-youz. Haaix dauh nor mangc duqv buatc nor mbuoqc horngh. Gorngv hnangv mv maaih cie nor yangh zaux, yaac mv zeiz nor yie mv maaih cie. Hitv deix nor yie nor yangh zaux, yie nor ngaam depc. Ziangh lauz Li Song Ho nor mingh zoux gong nor, louc nor yangh zaux 40 futv. Yiem jiu-baang nor daaih taux naaiv nor maaih 20 futv hnangv. Yiem da'nyeic nzunc nor yie nor yangh zaux daaih jiu-baang. Yie nor laengz zingh Ziouv. Haaix diuh mbuo nor zoux mbuo nor buatc ka'lengc caux Ziouv Yesu. Mbuo nyei zuiz nor yaac mv zeiz nor nongc qaqv nor nzaaux duqv nzengc. Gorngv hnangv mbuo nongc qaqv, nongc mbuo nyei qaqv nor nzaaux duqv nzengc, weic haaix diuc Ziouv Yesu nor ding yiem ziepc nzaangc jaax? Ziouv Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax nor nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Yiem laaic nor mbuo nor zoux hnangv haaix nor nor nzaaux duqv nzengc mbuo nyei zuiz. Yiem laaic nor mbuo gorngv nor nzengc nor gorngv-baeqc. Yiem ih hnoi nor maaih mienh camv nor gorngv oix zuqc zeiv nyanc haaix nyungc, oix zuqc daux gaux, oix zuqc nyiemc zuiz. Yiem laaic nor nzengc gorngv-baeqc hnangv. Gienx nzunc liuz nor mbuo nzaaux duqv zuiz, laaic nor mbuo nzaaux zuiz, laaic nor mv zeiz Ziouv Yesu nor nzaaux mbuo nyei zuiz. Gorngv hnangv yietc norm ndongc hoc nor waaic, yie nor koi laaic cuotv nyei fai? Mv koi, yie mv koi. Yie nor oix zuqc dorh taux yietc norm dorngx zorc ndongc hoc wuov, laaic norm sic longx. Yie nor zipv duqv yietc norm guaax nor, norm ndongc hoc nor 30 hnyangx ndaangc wuov. Yie nor dangh duqv 30 hnyangx aqv. Yie laaic nor ninh yaac siang nyei. Yie mangc nor heuc nor Omega. Yie nor buatc taux aqc nyei. Yie nor gox hnangv naaiv aqv. Ndongc hoc nor yaac buatc nor za'lunc haic. Mbuo nor oix zuqc mingh juangc jienv. Zuov taux yie daic nor, mv baac ninh yaac mv gaengh buonv haaix naaiv. Yie nor hnamv taux gorngv yie daic nor, haaix dauh nor duqv norm ndongc hoc. Yie nor maaih norm ndongc hoc. Yie nor nyuotc yiem yietc morn guaax wuov. Yie nor bun mbu'ziex norm sic duqv norm ndongc hoc. Yiem laaic nor yietc norm ndongc hoc nor, 100 wuon, laaic nor i ziouc yiem taux norm ndongc hoc. Yie nor dangh duqv 30 hnyangx aqv. Yie nor oix zuqc maaic laaic nor duqv 60 ziouc. Yiem daauh nzunc nor yie mingh Châu Phi, liuz nor yie mv jangx dorh norm ndongc hoc, liuz nor yie gux nzauh norm nzauh ndortv. Yiem taux hitv nor yie buatc nor yie gox mi'aqv. Yie buatc taux yie maaih nyei haaix nyungc nor mv zeiz nor yie duqv. Yie zipv duqv njoux nor mv zeiz nor haaix dauh guai nyei mienh se duqv, yaac mv zeiz nor haaix dauh nor mv nzueic nor duqv. Gorngv hnangv yie mingh japv biei, mv zeiz nor yie nzueic nor japv biei nor nzueic, laaic nor wuov dauh japv biei nor nzueic nor se nzueic duqv. Yie mingh zorc baengc liuz nor, yiem laaic nor mv zeiz yie nor nzoix yie nor zorc duqv nyei baengc, yiem laaic nor baac sic nor nzoix sic zorc duqv nyei baengc. Yiem laaic nor zipv duqv njoux liuz nor yaac mv maaih haaix nyungc nor nitv taux mbuo. Haaix dauh nor zorqv mbuo nyei zuiz nor laaic nor Ziouv Yesu. Yiem laaic nor yie naaic gorngv waac caux fin-saeng Fi^lipv^bin, Saa^mu^nim, meih nor mv dungx nyiemv. Mv baac nor Saa^mu^nim nor gux nyiemv. Saa^mu^nim nor gorngv, Fin-saeng aac, hiuv zoux naaiv haaix nor, zoux naaiv haaix nor, zoux naaiv haaix nor, gux guangc jienv naaic nor, mbuo haaix diuc. Saa^mu^nim nor gorngv, Yie nyei nqox nor daic. Fin-saeng aac, hiuv yie mbuo zoux naaiv haaix nor. Saa^mu^nim, fin-saeng Naam nor mv daic taux. Saa^mu^nim weic haaix diuc gux nyiemv hnangv laaic? Nyiemv nor yaac longx duqv nyei fai? Yaac nor nyiemv mi'aqv. Yie nor gorngv caux Saa^mu^nim, haaix dauh nor dorh fin-saeng Naam nor taux Fi^lipv^bin, zeiz fin-saeng Bauv Osu nyei fai? Zeiz jiu-baang Tin Lành truyền giáo nyei fai? Mv zeiz. Laaic nor Ziouv Yesu nor dorh. Yie nor hiuv duqv yietc diuh. Meih hiuv duqv fin-saeng Naam nor mingh taux laaic zoux haaix nyungc nyei fai? Mingh taux gorngv kuv fienx yiem Fi^lipv^bin. Zeiz nyei fai? Gorngv hnangv gorngv kuv fienx mv gaengh liuz nor, yaac mv gaengh daic taux. Yiem laaic nor Saa^mu^nim nor yaac mv nyiemv mi'aqv. Giex nqa'haav nor, yiem dauh Saa^mu^nim nor gorngv, Hnangv laaic zeiz nyei fai? Hnangv laaic nor naaiv haaix nor? Saa^mu^nim, fin-saeng Naam nor mv daic taux. Yie nor datv ndienc. Yiem taux Saa^mu^nim, yiem laaic gu'nyuoz, yiem laaic nor fin-saeng Naam nor yaac mv gorngv duqv mi'aqv. Maaih yietc diuh nor ka'lengc, mbuo mienh ziangh nyei maengc nor, yiem taux mbuo daic. Yiem laaic nor Saa^mu^nim nor gorngv, Gorx aac, fin-saeng Baqv yiem Hàn Quốc nor gorx ndienc taux. Fin-saeng gorngv meih mv daic taux, meih mv zuqc nzauh. Gorx-youz dorc muoc hiuv duqv haaix diuh nor cuotv nyei fai? Yiem norm ziangh hoc nor, ninh nyei nhietc ndoqc nor ndortv njiec. Wuov ndorm nor fin-saeng Naam nor cuotv wietc mi'aqv. Yiem ih hitv fin-saeng Naam nor a'henv haic, ziouc kaux lunx yie, aengx kaux hlang yie. Ga'nyiec nor mv baac yaac kaux mv nzueic yie. Yie se mv hiuv. Fin-saeng Naam nor nzueic nyei fai? Ih hitv nor ngamv zoux gong yiem Fi^lipv^bin nor buatc nor mbuoqc horngh. Mbuo nor, ba'laqc nor, hnamv taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo nor doqc Ging-Sou, mbuo nor oix doqc gan mbuo nyei hnyouv hnangv. Mbuo nor zoux haaix nyungc bun mbuo nyei hnyouv lorz nyaanh, maaiz cie, maaiz biauv, bun mbuo nyei dorn doqc sou haaix nor ziangh nor longx jiex. Gorngv hnangv laaic nor, yiem mbuo nyei hnyouv hnamv, hnamv ndaauv, lorz nyaanh nor laaic maaiz biauv, bun yie nyei nqox nor zoux gong, bun mbuo nyei dorn nor mingh zoux gong lorz nyaanh maaiz cie longx, bun dorn mingh doqc sou, maaiz yietc norm biauv nor longx, mingh lorz norm biauv nor hlang. Gorngv hnangv faaux duqv tin-dorngh nor yaac haiz lauh haic nyei. Gorx-youz dorc muoc, maaih yietc diuh nor longc jienv, mbuo nor zoux duqv diuh gong, guangc duqv nzengc mbuo nyei zuiz. Gorngv hnangv mbuo nor aac, gunv zoux gunv go laaic diuh jauv nor, Ziouv Yesu nor gorngv caux Saketv, bun Saketv nor hiuv taux ninh nyei hnyouv gu'nyuoz. Saketv nor hnamv, naaiv nor mbuo nyei biauv, naaiv nor mbuo nyei eix zueiz, mbuo nyei bungh. Hnangv ih hitv nor, TV fai nor điều hòa mbuo nyei, Yiem taux Ziouv Yesu taux, yietc diuh nor mbuoqc horngh. Saa^kietv nor yaac zuqc mangc faaux Ziouv Yesu. Ninh nyei hnyouv nor zuqc Ziouv Yesu nor dorh. Ziouv Yesu nor mv zeiz taux yietc nor cien nor longx, yietc yiemc lui-houx nor nzueic, maaih nyaanh jeiz. Yaac mv zeiz nor yietc dapc yaac laengc heic nor longx. Ziouv Yesu nor taux, Ziouv Yesu nor mv zoux haaix nyungc. Yiem Saa^kietv nor maaih nyaanh camv. Yiem laic Saa^kietv nor yaac wuov deix nyei mv longc haaix nyungc nor yaac mv an duqv haaix. Lauh mv lauh nor yie yiem nor yaac a'nzaeng jaax gapv yie nyei auv. Weic haaix diuc nor yiem biauv nor maaih wuov deix mv longc nyei haaix nyungc nor yaac an gu'nyuoz biauv. Gorngv weic haaix diuc meih gorngv hnangv laaic mv deix mv longc jienv nyei fai? Yie mv deix nor yaac longc jienv nyei. Yie nor maaiz yietc norm biauv nor yiem Unmaa. Yiem Unmaa nor maaih yietc norm biauv, 100 nziqv. Gorngv hnangv bun nyaanh nor yietc hlaax nor hiuv nor bun mbu'ziex nyaanh. Gorngv hnangv dengx taux yietc gorqv nor, laaic nor bun nyaanh nor yaac kaux jaaix. Yiem gu'nyuoz biauv nor wuov deix nyungc-nyungc ga'naaiv nor hlo camv haic, ninh nor bun nyaanh nor zoqc njiec. Yie nor gorngv, zien nor, yiem taux mbuo mangc duqv buatc nyei lungh ndiev nor, zien nor yaac ka'lengc mienh sieqv mienh mangc. Mienh sieqv nor mienh sieqv. Yiem laaic nor mbuo ziangh yiem mbuo nyei naatv nyei dorngx, maaih camv nyungc nor mbuo nor mv longc taux. Daauh nzunc nor Saa^kietv nor buangh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nor nzuonx zueiz gapv Saa^kietv. Ziouv Yesu nor mangc. Ziouv Yesu nor mv zoux haaix nyungc. Yiem laaic nor mbuo nor mangc faaux mbuo nyei orv sin, mangc faaux Ziouv Yesu nyei lui-houx, mangc faaux Ziouv Yesu nyei heic, mangc faaux yiem taux Ziouv Yesu. Mbuo nor zuqv lui-houx nzueic hnangv naaiv, Ziouv Yesu nor yaac mv maaih haaix nyungc. Yiem taux Saa^kietv nyei hnyouv nor aac, nzauh. Yiem Ziouv nyei nza'hmien nor duqv nyiemc zuiz. Yiem ih ndorm, yie daaih taux naaiv nor, yie nor zuqc ndorpc. Heic nor mv longx. Yiem ga'ndiev heic ndoqv nor yaac mv jienv aqv. Yiem yie nyei fun, ninh nor maaiz yietc norm guaax sinh nhật bun yie. Yie nor mangc buatc yie nyei heic ga'ndiev nor mv longx, liuz nor yie nyei fun nor maaiz bun yie yietc norm. Yie nor buatc taux longx, yiem taux ih ndorm nor yie buatc taux yie nyei heic. Yiem taux i buo hnoi nor yie nor tiuv. Yiem taux yie nyei fun nor longx, yie nor yaac mv hnamv duqv hnangv laaic. Yiem a'hnoi nyei hnoi wuov hnoi, yie nyei sinh nhật yaac nor maaiz bun yie zoux nyei sinh nhật. Laaic nor yaac horc yie nyei heic, yaac nor longx zoux nyei fai, yaac maaih fun nor longx hnangv laaic, maaih yietc diuh hnangv naaiv. Mbuo nor ziangh nyei maengc, Ziouv Yesu ziangh nyei maengc. Saa^kietv nor buatc Ziouv Yesu nor yietc diuh nor ninh hnamv cuotv ninh nyei sic. Ziouv aac, yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Se gorngv yie piex haaix dauh nyei haaix nyungc yietc gouv yie oix bun biei gouv ninh mbuo. Saa^kietv nor hnamv, mbuo nor bun mbuo nyei jaa-dingh, ninh mbuo nor bun yietc buonc, mbuo nor yaac ziangh duqv longx. Yiem laaic gorngv qiemx haaix dauh liuz nor yaac bun biei gouv ninh mbuo. Mbuo nor buangh duqv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nor yaac mv gorngv haaix nyungc. Mv baac nor mbuo nor duqv buangh Ziouv Yesu nor zoux haaix nyungc? Mbuo nor doqc Ging-Sou. Yiem laaic wuov deix waaic fai nor go nyei liuz nor ninh cuotv koix mbuo nyei hnyouv, bun taux mbuo nyei ziangh nyei maengc nor yaac duqv nzueic, yaac duqv nietv taux Ziouv nor. Yiem ziangh hoc Saa^kietv nor buangh Ziouv Yesu. Yiem naaic nor mbuo ziangh nyei maengc nor yaac buatc aqc. Mbuo nor ziangh nor kouv. Mbuo nor mangc faaux mbuo nor natv nyaanh. Mbuo nor oix zuqc bun mbuo nyei jaa-dingh nor la'buo mienh jomc mienh. Mbuo nor oix zuqc bun wuov deix mienh mbuo qiemx ninh mbuo nyei nor mbuo nor bun ninh mbuo. Yiem naaic nor Saa^kie nyei hnyouv nor tiuv yienc. Gorx-youz dorh muoc, gorx-youz dorh muoc mbuo nor zuqc hnamv ndorqc. Gorngv hnangv mbuo nyei hnyouv cuotv koix Ziouv Yesu, mbuo nor zuqc sorqv weic haaix diuc, zorqv weic orv sin, mbuo hnamv nyei sic. Ziouv Yesu nor taux. Ziouv Yesu nor yaac mv nanv Saa^kie nyei buoz, yaac mv zeiz kuangx jienv Saa^kie nyei buoz mingh hnangv naaiv. Zorqv Saa^kie nyei hnyouv nor cuotv koix, zorqv deix longx nyei njien-youh nyei guangc. Mbuo nor doqc Ging-Sou. Yiem Ging-Sou nor maaih Ziouv Yesu. Yiem Ging-Sou nor maaih Ziouv Yesu. Mbuo nor gunv fatv Ziouv. Mbuo nor gunv doqc Ging-Sou. Mbuo nor mingh taux nitv fatv Ziouv. Mbuo nor cuotv koix mbuo nyei hnyouv hnamv, mbuo hnamv nyei sic nor guangc. Yiem 1962, yie nor buangh Ziouv Yesu. Yiem 10 hlaax saeng-cietv, yie nor mangc duqv buatc Ziouv Yesu nyei nziaamv nor nzaaux nzengc yie nyei zuiz aqv. Yie nor mangc buatc ka'lengc hnangv ndaangc. Yie nor taux souv jienv nyaanh nyei ndaangc fai mienh nyei ndaangc. Yie nor buatc taux Ziouv Yesu zoux gong taux yie nyei hnyouv. Gorx-youz dorh muoc, mbuo nor zuqc taux nitv fatv Ziouv deix. Mbuo nor zuqc taux nitv fatv Ziouv Yesu, gunv fatv Ziouv Yesu. Mbuo nor yiem nitv fatv Ziouv Yesu. Yiem naaic nor Ziouv Yesu nor tiuv yienc mbuo nyei ziangh nyei maengc hnangv Ziouv Yesu nor. Yie nor ziangh yiem Ziouv yietc hnoi yietc hnoi. Yie nor maaih hnyouv hnamv. Yie ziangh hnangv fih ndaangc. Yie nor maaih hnamv gorngv lorz nyaanh hnangv fih ndaangc. Hnangv a'hitv nor yie nor oix zuqc taan Ziouv nyei doz yiem hnangv naaiv nyei fai? Ziouv nor yaac zorqv yietc nyungc yietc nyungc yiem mbuo nyei hnyouv nor guangc. Yiem yie nyei biauv nor maaih camv wuov nyungc haaix nyungc nor mv nongc nyei naaiv nor yiem gu'nyuoz biauv yie nor oix guangc. Yie nor oix zorqv Ziouv nyei en nor bieqc laaix. Zien nor yiem mbuo nor zorqv wuov deix waaic nyei sic nor an mbuo nyei hnyouv nor camv. Yiem deix nor yaac mv bun mbuo nor hnamv duqv cuotv. Yietc diuh nor yie buatc taux laengz zingh Ziouv. Yiem fih ndaangc nor yie ziangh nor kouv, yie nor lorz natv nyaanh. Ziouv nor bun yie cuotv koix diuh. Ziouv nor bun yie nor cuotv koix, yie zuqc yiem taux yie nyei hnyouv nor mv zeiz nyaanh aqv, yaac mv zeiz nor yiem naaic nor dorngc, yaac mv zeiz nor hnamv nyei sic. Ziouv Yesu nor bun yie yiem taux yie nyei hnyouv gu'nyuoz, ziangh yie nyei maengc, dorh yie nyei hnyouv gu'nyuoz, yie nor natv laaix diuh jauv. Ziouv aac, yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Se gorngv bieqc haaix dauh nyei haaix nyungc yietc gouv yie oix bun biei gouv ninh mbuo. Fih ndaangc nor yie nor duqv mingh taux yietc dauh butv gong-huv baengc nyei biauv. Yie nor mingh taux laaix gorngv kuv fienx. Yiem laaix yie ngam mingh nor i hnoi ndaangc. Yie nyei hnyouv nor hnamv gorngv hnangv mbuo mingh taux laaix, gorngv hnangv mbuo butv gong-huv baengc hnangv laaix nor zoux hnangv haaix nor. Gorngv hnangv hnoi nor la'buo heuc mbuo nyanc gapv fai mbuo ka'lengc nyanc. Gorngv hnangv la'buo heuc mbuo bueix gapv fai mbuo ka'lengc bueix nor duqv nyei fai? Yie nor hnamv. Maaih hnoi nor maaih ndorm yie hnamv. Jiex Ging-Sou nor Ziouv gorngv jiuc yie, yiem Ziouv Yesu, bieqc Simon nyei biauv. Laaix nor yietc laanh butv baengc. Yiem laaix nor buatc mbuoqc horngh. Ziouv Yesu nor yaac bieqc butv gong-huv baengc nyei biauv nor nyanc hnaangx. Ziouv Yesu nor hlo hnangv laaix, bieqc gong-huv baengc nyei biauv. Hnangv mbuo lorqc mienh nor hnangv haaix, zuqc nor hnamv hnangv laaix, yaac nor mv bieqc mingh gorngv caux Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Yie nor maaih nor hnyouv hnamv hnangv laaix. Yiem laaix nor, yie maaih nor hnyouv nor, mv maaih nor hnyouv nyaiv wuov nyaqc. Giex ziex hnyangx, maaih buo dauh fin-saeng nor daaih lorz yie. Fin-saeng nor gorngv, mv zuqc nyaiv, yie mbuo nor hiuv liuz nyaqc. Hiuv haaix nyungc? Yie mbuo hiuv liuz nyaqc. Fin-saeng, haaix nyungc meih gorngv aqv? Ninh mbuo nor gorngv, yie nor yaac zuqc butv gong-huv baengc. Yie nor gorngv caux ninh mbuo. Buo hnyangx nqa'haav nor fin-saeng nor hiuv. Gong-huv baengc nor buo hnyangx norm sic hiuv. Yiem hnoi nor yie mbuo nor buatc a'hneiv. Yiem deix mienh nor yie nor yaac jangx. Maaih dauh cengx laau zoux Kim Jong Gu, yaac hlaang, yaac nzueic. Bieiv nor yaac baeqc hnangv yie. Jangx taux dauh cengx laau jatv nor yaac nzueic. Yaac nor koi wuic jiex liuz, yiem norm ziangh hoc nor maaih mienh nor bieqc yie nyei forng. Maaih 40 laanh nor bieqc yie nyei bungh. Yie nor gorngv waac caux ninh mbuo. Yiem hnoi nor dauh cengx laau nor yaac duqv zipv duqv njoux yiem taux wuov ndorm. Yiem dauh cengx laau nor gọi điện bun ninh nyei auv, Muoc aac, ih hnoi yie zoux haaix nyungc meih yaac mv zuqc dangv bieqc. Liuz nor yiem dauh gorx-youz nor tắt điện. Yiem dauh cengx laau nor maaiz maaic jai. Yiem norm biauv nor maaih 6000 norm jai. Yiem biauv nor maaih 3000 norm gaux nyaqc. Guangc mbuo nyei hnamv nyei sic. Dauh cengx laau nor maaic 3000 norm, nor bun nyaanh bieqc lungh mbuoqc. Dorh deix nyaanh nor mingh taux, maaih dauh cengx laau se yie nyei doic. Cengx laau geh meih nor henv nyei fai? O, cengx laau, meih haaix diuc nor daaih taux naaiv? Giex mv nzunc nor yie zipv duqv en. Giex koi wuic mục sư Park nor yie zipv duqv njoux. Yie nor gorngv mbuox meih, gorngv fin-saeng Park mbuox meih, meih nor yaac oix zuqc zoux koi zunh doz wuic. Hiuv yie nyei jiu-baang nor yaac mv koi zunh doz waac duqv aqv, mv maaih nyaanh. Yie hiuv nyaqc. Yie nor koi nyaanh mbuoqc cuotv, yie nor saauv nyaanh, zorqv nyaanh bun. Naaiv mbuo naaiv gaux fai? Liuz nor yiem laaix nor yie mbuo nor koi zunh doz wuic yiem nor jiu-baang. Yie mbuo nor koi zunh doz nor yiem juqv nor jiu-baang. Maaih mienh camv nor zipv duqv njoux. Yiem laaix nor yietc diuh nor, i hnyangx nqa'haav, yiem dauh cengx laau nor giex seix. Giex dauh cengx laau nor maaih mienh camv nor zipv duqv njoux. Yiem yie nor taux, yie nor laengz zingh Ziouv. Yiem dauh cengx laau nor yaac mv hiuv nor ninh zuqc daic hnangv laaix. Cengx laau nor ninh nor nongc liuz hnyouv nor zoux Ziouv nyei gong. Yiem laaix gu'nyuoz nor maaih camv nor koi wuic nor yaac duqv koi cuotv. Yaac nor laengz zingh Ziouv. Hitv nor yiem dauh cengx laau Huang Hien Zon nor zoux cuotv yietc lorqc ndie, yaac nor duqv nor longx. Hitv nor yaac duqv zoux lâm sản yiem Barawa. Yiem deix ndie nor yaac zoux duqv Red Brewery. Hitv nor ngaam zoux, yaac zoux yiem ka'lengc lorqc baengc. Yaac nor laengz zingh Ziouv, Ziouv nor yaac ngaam zoux gong bun mbuo. Yiem taux hitv mbuo gorngv yie dorh muoc mbuo nor yaac mv dungx hnamv mbuo nyei hnyouv. Mbuo nor hitv oix zuqc tiuv mbuo nyei hnamv, zorqv mbuo nyei hnamv ziangh hnangv Ziouv Yesu bun mbuo. Gorngv hnangv mbuo nor ziangh gapv Ziouv Yesu, yiem gorx-youz dorh muoc mbuo nyei hnyouv nor duqv hnangv Ziouv Yesu faix. Gorngv hnangv gorx-youz dorh muoc mbuo nor hnamv faaux mbuo nyei hnyouv nor ziangh. Gorx-youz dorh muoc nor ziangh yiem mbuo nyei maengc nor orv sin hnangv. Gorngv hnangv gorx-youz dorh muoc mbuo nor, mbuo nor lorz nyaanh, mbuo nor maaih mengh, mbuo nor guangc nzengc deix liuz mbuo nor mbuo zuqc natv nitv Ziouv. Ziouv Yesu nor yaac zoux gong hnangv laaic bun yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, yiem gorx-youz dorh muoc. Ziouv Yesu nor ziangh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Gorx-youz dorh muoc mbuo nor oix zuqc bun Ziouv Yesu nor bieqc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Gorx-youz dorh muoc bun bieqc nyei liuz mbuo guon mbuo nyei hnyouv bieqc. Gorx-youz dorh muoc mbuo nor ziangh nor, hnangv laaic nor guangc Ziouv Yesu nyei fai? Hnangv laaic nor Ziouv Yesu nor yaac mv maaih haaix nyungc nzaaux ziqc. Yietc hnoi mbuo nor oix zuqc gorngv waac caux Ziouv Yesu, mbuo nor hiuv taux mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo nor mangc gaax hnangv Ziouv Yesu nyei fai? Ziouv Tin-Hungh nor zoux bun mbuo nor hnangv Ziouv Yesu faix. Sakqetv nor yaac mv zeiz yietc laanh mienh nor mingh jiu-baang yuonh, yaac mv zeiz nor yietc laanh gan Ziouv Yesu yiem hnoi. Ziouv Yesu nor bieqc taux Sakqetv nyei biauv. Ziouv Yesu nor kungx yiem gu'nyuoz biauv aqv. Sakqetv nor gorngv, Ziouv aac, yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv yie oix zorqv yietc buonc bun mienh jomc mienh. Se gorngv yie piex haaix dauh nyei haaix nyungc, yie yietc gouv yie oix bun biei gouv ninh mbuo. Duqv buangh taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nor mv maaih haaix nyungc nor bun Sakqetv. Yiem taux Yesu yiem gapv Sakqetv nor, Ziouv Yesu nor bun Sakqetv nor sienx fim. Haaix nyungc nor Ziouv nor zoux yiem Sakqetv nor, yie nor zipv duqv njoux. Yie ziangh yiem Ziouv Yesu. Ziouv Yesu nor zoux yietc diuh nor buatc nor aqc. Hitv nor mv zeiz gorx-youz dorh muoc. Laaic nor Ziouv nor oix bun mbuo nor yiem Ziouv nyei hnyouv gu'nyuoz. Hitv yiem mbuo oix zuqc longc Ziouv nyei hnyouv. Ziouv Yesu nor oix zuqc zoux hungh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ziouv Yesu nor oix zuqc zoux mbuo nyei hungh yiem gu'nyuoz. Mbuo nor oix zuqc gan Ziouv. Yiem Ging-Sou nor Ziouv Yesu nor maaih hnyouv hnangv naaiv. Ging-Sou nor fiev hnangv laaic. Tov Ziouv nor oix zuqc korv-lienh yie mbuo, Ziouv Yesu. Gorngv hnangv yie mbuo nor mv zorc duqv baengc hnangv Ziouv Yesu, yie mbuo nor yaac ziangh borng taux ka'lengc laanh deix mienh. Yie mbuo nor Yesu faix. Yiem mbuo nor oix zuqc zipv Ziouv nyei en hnangv laaic. Yiem mbuo nor ziangh duqv hnangv Ziouv Yesu, yie nor tov mienh muoz-doic yiem deix hnyouv nor yaac yiem mienh muoz-doic nyei hnyouv. Tov laengz zingh.